Ja, goeie op dizze freed, de trettjinde. Dit is Need op Freed. Mar jûn, der is help ûnderweis foar al dy froulju dy't aanst ferplichte de hiele simmer nei al dy sporteveneminten op telefyzje sjen moatte. Nynke de Jong dy makke in survivalgids foar se. En we prate oer de takomst fan it frouljusfuotbal op It Hearrenfean en dat is net sûnder risiko. Tempo, even op tempo, hup. Vrouwen die voetballen zijn. Oeh. Ging het? Oh, niks oan de hand, jongens. Nou, de kameraman dy kin no koe fan 'e middei krekt mei in rytsje wer wat nei binnen krije, dus it giet wol aardich mei. Ja, fuotbalheit Wim Jurg dy wurket mei in groep minsken om toch dy trochstart fan dat fuotbalteam mooglik te meitsjen. En klompemakker Eelke Scherjon dy ferstoar yn febrewaris. Nei in drege tiid begjinne syn frou Marie en soan Jilles wer stadichoan mei de produksje fan de Scherjontsjes. En ik haw him hjir, de earste Fryske Donald Duck, op in hoe hjit sa'n, mei fierljeppen, hè, dat is wol toepaslik. Se lizze krekt yn de winkels. Wy hawwe se hjir en we diele se ek út oan it jonge publyk fan ús fan dat berne iepenloftspul yn Easterwierrum. Ja, der komt in machtich moaie simmer oan foar minsken dy't fan sport hâlde. It begjint mei it EK fuotbal, dan de Tour de France en as toppunt, as elkenien noch fan dy fjouwerkante telefyzje-eagen hat, ek noch de Olympyske Spelen. Mar hoe oerlibje de partners fan dy sportfanaten sa'n simmer? Ja, it is, it antwurd is te lêzen yn it boek Vrouw kijkt sport. En dat is skreaun troch kollumniste en skriuwster Nynke de Jong. Ik wol earst even sjen nei dy foto. Hy stie der al krekt even foar. De foto fan, ja, fan it boekje. Ja. Ik sjoch dêr in frou mei ûntsettend lange. Is dat al hjir Photoshop? Is it helemaal echt? Is helemaal echt. Mar ik, dus in tip ek foar dy, as ik oan hakken oan is fan 12 centimeter, dan hat iedereen dit soart benen. Dus as ik, as ik, ik in kear ha wolst, dan hakken fan 12 Ja, ik centimeter. ha frij lange benen. Ja, oké. Dat sit wol Nou. redelijk goed. Ja, oké. Die hakken ik net. Mar dat is dus in fototsje. Mar ik sjoch, ja, ik sjoch de Donald Duck, mar ik sjoch hjir nergens in boekje. Nee, it boek is 1 maaie komt it by de drukker werom en dan is it, leit it 7 maaie yn de winkel. Dus ik sit hjir mei in hiel soad moaie ferhalen, mar se binne noch net printe. Nee, mar dêr kinst der wol moai oer fertelle. Ik mocht al in pear stikken lêze. Ik ha ûntsettend genezen. Ik tink dat ik ek it prototype man bin wêrfan de frou dit boekje keapje moat, want ik folch dy trije dingen, dy ferslind ik. Mar noch even nei dy foto. Do, ik sjoch do, do sitst op in fyts, do hast in hockeystick en do hast in bal. Ja. Wat is foar dy de sport dy't dêr útspringt, dy't it belangrykst is? Ja, wielrennen. Ja? Dat doch ik sels it leafst. Ik bedoel, ik ha noait hockeyd en fuotbaljen, dan stond ik altyd op keep minsken fan hun apropos ôf te skriuwen. Dat wie in bytsje myn taak. Want ik bin helemaal net goed yn sport. Allinnich wielrennen fyn ik hiel leuk en ik fyn it hiel leuk om nei te sjen. Dus nee, dat, dy fyts is foar my wol it wichtichst. Ja, do bist sa'n frou dy't Parijs-Roubaix prachtich waar binnen sit. Ja, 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 oh seker. En ja. Amstel Gold Race. Ja, en dan sjoch ik of mei freonen of ik sit allinnich op 'e bank inderdaad. En ik ha in húsgenoatsje dy fynt it wol leuk, sport, mar dy snapt der net in hiel soad fan. En dy fersucht dan wolris fan, oh, sit je no alweer? Dan sit ik wer middeis mei de gerdinen ticht inderdaad. Ja, want dit boekje is derfoar om juist dy minsken dy't, boekje, ik sis boek, mar ik sis, Boek. Boekje klinkt sa denigrerend. Dat is derfoar om de minsken dy't der niks fan snappe en der gjin wille oan hawwe, om dy toch mei te krijen. Want se moatte mei. No, se moatte net mei, mar ik ha sels murken fan sport is pas leuk ast der wat fan ôf witst. Dan is it pas leuk om nei te sjen. Ik bedoel, ast ook gewoan nei bijvoorbeeld de Tour de France sjochst en der sjochst 150 man dy't in bytsje troch Frankryk hinne fytse, dêr is net in soad oan. Ast al witst fan ja, dy mei dy net en dy mei net foar dy ploech ride en dy kin hiel goed klimme, mar dy sakt no troch it iis, dan wurdt it leuk. Dus dan wurdt it ynteressant om nei te sjen en dan wurdt it in hiel boeiend spektakel. En dat leist dan ek út oan de freondin of freonen, want it is net allinnich foar Nee, frou net allinnich seker, foar hè? froulju. Nee, nee, nee. Nee. Foar my is der foar mannen ek noch genôch te learen, want ik wit net oftsto alles oer judo witst. Nee. Nee. Niks fan judo. Nou, dan Sit dat der ek yn? Ja, der stiet ek fan alles oer judo en swimmen en wat foar sporten dan noch mear op Olympyske Spelen foarby komme. Nou, hurdfytsen. Roeien, baanwielrennen. En fan dy hiele flauwe sporten wêr't wy niks fan ôfwitte? Waterpolo. Ja, no ja, dêr ha ik foarsitten foar de froulju. Ja, presys. Nou ja, en wat leuk is oan waterpolo, wat nimmen wit, is dat dat ûnder wetter echt in soart fechtsport is. Ja. Dat minsken elkoar echt tosken út de mûle slaan. Ja, en oan it badpak fêst. En, Presys, en elkoar yn de kloten slaan en dat soart dingen. Dat mei froulju is dat. Ja, dus dat stiet ek allegear yn it boek. Ja, en dêr hast al in soart fan ûndersyk nei dien en ek mei minsken praten, hè, Huizinga, judoka. Ja, ik ha En foar elke sport dy't ik folge, ha ik in sidekick frege, iemand dy't der echt in soad fan ôf wit. Dus Youri Mulder helpt my, Maarten Ducro, Mark Huizinga, Inge Dekker. Dus sa ha ik allegear spesjalisten út. En hoe libje ik dan, of hoe libbet myn frou dan bijvoorbeeld, no, it EK giet dan noch wol, mar de Olympyske Spelen? Hoe? Lol en in bytsje tiid yn ynvestearje. Want ik bin sels ek, toen ik foar it earst de Olympyske Spelen in bytsje goed folge en yn myn ientsje, seach ik yn it begjin ek nei judo en tocht ik, ja, wêr giet dit oer? Mar hoe faker ast sjochst en hoe mear ast derfan ôf witst, des te leuker wurdt it. Dus net metien ôfheakje, gewoan even sitten bliuwe, der in bytsje yn ferdjippe, wat ik dan al in bytsje foar jim dien ha. En dan wurdt it fansels leuk. Ja, der sit noch in frou oan tafel. Is it in teory dy't foar jo wurkje kin? No, seker. Ik tink it wol. Ja, jim komme echt út sa'n fierljepfamylje. Ja, no, dy spelregels binne dúdlik aardich bekend. Mar goed, ik bedoel... Mar kinne jo nei curling sjen? Nee. Nee? Ja, ik net. Ja, mar dat is ek in wintersportje. Dêr hawwe we Nee, mar oké, mar goed, hè. De Tour de France? Ja, mar ik bedoel, earlik gezegd snap ik it spelletje soms net hielendal. Ik fyn it wol hiel leuk om te sjen, soms, mar ik bedoel, as ik dan hear wat der allegear achter sit, nee, dat is net hielendal dúdlik. Nee. Wim Jurg, moatte we dat überhaupt wol wolle? Dy frou dy't in ek en dy neist dy sit op de bank en dy begjint oer de opstelling en dat Robin wol of net spylje moat. Dat wurdt toch hielendal net? Ja, ja, we hebben het met mijn vrouw nog wel eens over. Maar op zich is het ook wel leuk inderdaad om gewoon te kijken met mensen die er net zoveel verstand hebben als jezelf. Ja, maar dat is in het boekje. Ja, precies. Dat is dus, want ik heb ik wel eens fuotbalshow mei man en dy seinen dan fan tefoaren, oké, en gjin domme fragen stelle, want anders moatte je gewoan wegwezen. No ja, dan sjochst al dy frouen sitten fan, oh ja, ik wol wol yts freegje oer bûtenspel, mar dat doar ik hielendal net. Dus dêr moatte we gewoan fan ôf. Wy witte no de basics. En dan hawwe we noch genôch dingen oer foar jim dy't jim útlizze kinne oan ús, oer ruiten op it middenfeld en dat soart dingen. Dat hoecht net. Nee, dat, Nee, dat hoecht net. mei je Maar ús wol útlizze. Want it giet by dy froulju ek faak om hoe't se deryn yn de koarte broek sitte natuerlik, hè, dy fuotballers. En Tenminste, dat komt dan by my dat wol. is, dat is, ja, dat is foar frouen natuerlik hiel leuk om te sjen hoe't it Italiaanske elftal derby rint. En dat is by de Olympyske Spelen foar mannen ek krekt sa leuk om te sjen hoe't de hockeysters derby rinne. Dus ja, dat fisuele aspekt, dêr moatte we gewoan fan genietsje, Oké. toch? Ik ha noch om ien ding ek ontzettend gnezen. Dat is hoe wurd je in fuotbalfrou? Dat mocht ik al lêze. Even, doch even dy fiif tips, want dat is te folle om yn ien kear te besprekken. Mar hoe wurd je in fuotbalfrou? No, Fertel. der binne fiif kearndingen wêr'tst goed op lette moatst. Of wêr'tst, ja, rekkening mei hâlde moatst. Dat is A, spot de fuotballer vroeg. Dus pak him al yn de A-jeugd of sa. Dus gean wurkjen by in fuotbalklup of sa en spot welke Publyk moat goed ek even is. oplette. No, dy binne wol hiel jong. Wie de, ja, presys. Rêstich oan, frou. Wa't spot wa't der goed is en pap dêrmei oan, want as er 20 is, dan is hy meastal ûnder de pannen. Ambieer sels net te folle. Ik bedoel, ast sels in politike karriêre hast of enorme ambysjes op it flak fan wit ik folle, net dwaan, want as dyn freon ferhuzet, dan ferhuzesto mei. Dat is metien punt trije. Ferhúzjen? Bin wend om goed om rap te ferhúzjen en gau spullen yn en út te pakken, want it iene jier sit hy yn Ingelân en it oare jier kin hy foar in hiel soad jild nei Ruslân. Tip trije. Fjouwer sitte we. Fjouwer sitte we al. Sil ik der even Even by tinke. pakken? Oh ja, moatst in hiel soad bern bare wolle. Ja, Want oké, ja, fuotballers dat ha in hiel soad Dan bern moatst en je dy moatte se altyd hiel jong al Ik, ha. ik lies iets fan, je moet er wel iets kunnen uitpoepen. Ja, ja. Ja, je moet bereid zijn om te baren, want anders wordt het niks. En dan moet ik die bern ek faak hiele debile nammen krije, dus dan moast ik Ja, zo'n ze bern. foaral Engelsen sa, hè? Presys. En Het wurdt noait in Jilles. Nee, het wurdt noait in Jilles. En ek net in Hannes. Zonde, zonde. En tip 4 is, pas op foar it Danny Cruijff syndroom. En dat is it syndroom dat in fuotbalfrou altyd in hiel soad fout dwaan kin. Sa as Danny Cruijff ek it ferwyt krigen hat dat Johan yn 74 net goed de finale spile omdat sy de hiele tiid mei him oan de telefoan hong. As fuotbalfrou kinst in hiel soad fout dwaan en ast it goed dochst, krijst der noait de credits foar. Dus pas dêrfoar Oké, op. je moat gewoan eigentlik geniete en net seuren. Geniete, ja, en fermeitsje dysels in bytsje, hè, want hy is in soad fuort. Oké. Hey, dit hawwe we dit boekje út en dan is it septimber. Boek út. En dan? Dan sjochst noch folle mear sporten en dan fynst it yniens folle leuker dan datst dat altyd fûn hast. En dan skriuw ik dêrfoar dêrnei wol wer in oar boekje wat je him dan lêze kinne. Ja. Mar no even serieus, ik bedoel, dit is leuk, dit leit op de toanbank, dit nimst mei, it is foar de grap fan dyn freondin, alsjeblieft. Mar do bist natuerlik no mei in flinke karriêre oan de gong hinne. Bist sels promoveard fan de earste divyzje nei de earedivyzje kwa columnist, hè, fan LC nei de NRC Next. Hast dan net de ambysje om dan noch ja, wat mear te fertellen, allinnich, ja, dit? Ja, De sport en de seker. beleving? Ja, en dit is gewoan hiel leuk om te dwaan en dit fyn ik hiel moai om te skriuwen. Mar ja, as ik úteinlik ek in kear in roman skriuwe kin of sa. Of Bist dêr mei beuzich? Ja, ja, Sit al altyd. ergens. Mar ja, dat meist noait oer fertelle, want dat sit al yn de holle en foardat dat derút komt, dat is noch bêst wol lestich. Dus dat is de folgjende stap. De folgjende stap. Ja. Earst noch dit. En dêr komme wy dy simmer mei troch Jelle, seist dan frou? Freondin? Nee. Nee? Nou, nou, ja. Ja, is Karel. Dy moat miskien noch flink mei dy oan dy telefyzje hjir sitte. Ja, Is it boekje wat? Wat, no ja, mocht dat safier wêze, dan Soe ik him seker, soe ik seker oerwege om him te jaan. Kijk, dat is in goed ferkearingscadeautje. Ja. No, we, no, we bliuwe noch even yn dy frouljushoeke, want dizze wike makke SC Hearrenfean bekend dat it ophâldt mei it frouljusfuotbal. En dat nijs liket slimmer as it is, want op 'e achtergrûn wurdt hurd wurke oan in trochstart. En ik praat deroer mei Wim Jurg. Ja, jo dochter spilet by SC Hearrenfean. Ja. In goede keepster, leau ik. Ja, ik, wat mij betreft natuurlijk de beste keepster. De beste keepster. Datzelfde. Mar jim binne dus op 'e achtergrûn no dwaande om te soargjen dat, ja, dat der in trochstart komt, dat jim net mear ôfhinklik binne fan SC Hearrenfean. Hoe, hoe liket it dermei? Want wat is de status no? De status is nu zeg maar dat Heerenveen heeft gezegd van, dat zij eigenlijk de handen ervan af willen trekken. Wij hadden, vorig jaar hebben we ook een aantal keren zeg maar, bij Omroep Friesland geweest. En ja, toen ging het erom dat we €50.000 bij elkaar moesten zien te sprokkelen. En dan konden we doorgaan. En nou, het is uiteindelijk, zeg maar, in de loop van het jaar hebben we €80.000 binnengehaald. Dus wij dachten van, yes, we hebben het goede voorbeeld gegeven aan Heerenveen. Dus nou weten zij ook hoe het moet. En nou kunnen ze het zelf. Maar in plaats dat ze zeiden van, nou, we gaan het nu zelf doen, zeiden ze, weet je wat? Het gaat zo goed als jullie het gewoon doen. Jullie doen jullie het maar gewoon. Ja, nou, dat klinkt wel wat simpel, zeg ik. Om de stekker eruit lutsen. En zij slaan we jou, we stoppen hier geen geld meer in. Ja. Maar Dus dat dat ja, maar dat hebben ze al niet gedaan Nee? afgelopen jaar. Nee. Nee? Wie het dan een verrassing? Dat het, want Nou, vrienden eigenlijk hier toch wel. Want we, ja, zeg ik, we hadden echt wel gehoopt dat de commerciële afdeling van Heerenveen het gewoon zou oppakken. Want ja, ik heb ook het idee dat de vrouwen, zeg maar, naast de mannen best een aantrekkelijk publiek is Hoeveel voor mensen Heerenveen. komen er dan bij een thuiswedstrijd? Nou? Nou, zeg maar rond... Kijk, wat is het? Oei, dat was een stuk gevaarlijk. Maar ze net al je tellen, nou, maar Nee, maar ja, 26.000 volgens mij kunnen er in de Simon Ja, idee. maar dat is bij je, maar bij de, dat is bij Oh, de bij de man, bij de vrouwen. vrouwen, ja. Nee, kijk, we hebben de eerste wedstrijd van het seizoen, dat was ook de opening. En daar was Robert ook aanwezig. En Robert Veenstra, Robert de Veenstra. voorzitter. En ja, toen waren er denk ik zo'n van vijf, 600. Maar in gemiddeld, zeg maar, houdt het op bij twee, 300. En eigenlijk wil je natuurlijk ook, maar je beeld is eigenlijk natuurlijk altijd die volle stadions van de mannen. Maar als je natuurlijk vergelijkt bijvoorbeeld met de Aris, daar zitten ook niet veel meer mensen. Als je vergelijkt met het belofte team, daar zitten ook niet Nee, maar veel wel luidt het dan bijvoorbeeld bij die vrouwen om? Want je bent heel fanatiek om dat nou er weer in te krijgen, om dat te houden. Oor clubs ook. Maar toch slaat dat heel die idee. Nou, slaat, vorig jaar hebben we natuurlijk die actie gehad waarvan we dachten Ja, maar ik dat hoor het de clubs begin hebben het vrouwenteam waarom hellen. Ja, kijk, dan zeg ik mijn... ik heb het altijd, kon het altijd goed vinden met mijn zusje. En mijn zusje voetbalde al vroeger. En toen ik ging voetballen, zeg maar, met mijn negende thuis bij VVOP. Wou mijn zusje ook al voetballen. Dat mocht toen niet pas als je 9 was. Maar in Voorthuizen, zeg maar, waar ik toen woonde, daar wouden ze die vrouwen niet hebben. Dus zij moest 20 kilometer fietsen. Elke keer voor de training om in Harderwijk, zeg maar, dan te kunnen trainen. En ja, in de loop van de tijd, zeg maar, wij zijn toen alle twee naar Groningen gegaan om te studeren. Daar was het precies hetzelfde, welke club je ook kwam. Als ze zeiden, oh, daar liggen de ballen voor de vrouwen. En dat waren dan de lekke ballen voor de mannen. En dan Het is dus zeiden een ze van mini-imago, denk je ook? Dat Nou, mensen het zeg weg maar, willen? er zitten gewoon... bij de mannen, zeg maar, heb je eigenlijk twee soorten, vind ik. De ene soort, die kent gewoon familie, zeg maar, die het gewoon ook een prachtige sport vindt. En daarom zijn ze er heel erg bij betrokken. En je hebt ook een hele hoop mensen die dat gewoon niet hebben. Kijk, bijvoorbeeld bij Twente, daar loopt alles briljant. Maar waarom loopt het bij Twente zo briljant? Nou, die voorzitter Munsterman, zeg maar, zijn dochter, die zit ook in Oranje. Dus ja, weet je, Dat dan is zit het heel dichtbij. Vaderliefde. Ja. En dan heb je, zeg maar, een geweldige sponsor, Paul Roetgering, zeg maar, die dan dus de kledingmodingzaak heeft, zeg maar, van Twente. En dat is dan natuurlijk geweldig als jouw dochter daar dan ook speelt. En dan ben je, zeg maar, het voorbeeld voor iedereen, voor sponsoren. Ja. Maar er zit wel een soort vooroordeel bij. Bijvoorbeeld als het gaat om, nou, het is net mooi voetbal, ze kennen het net. De mensen die zeiden, nou, ik ben van die man wie die te spelen. Dat binnen al die vooroordelen. Djoeke Kroeze die zocht het uit bij de vrouwen, werd Josa Gekker binnen. Hartstikke goed. Om misschien wel het zindeel te bewijzen. Top. We kunnen wel voetballen. Echt wel. Ik kom er de zinzoek zitten en Dan litte wy wol sjen dat it net sa is en dat we echt wol kinne fuotbalje. Voetbal staat binnen het vrouwensport zeg maar, op nummer 1. Dus als dat gezegd wordt, vind ik nergens op slaan. Het ziet er anders uit, maar het ziet er wel uit, vind ik. Echt wel. Turnen, dat is ook een vrouwensport. En daar ben ik man aan turnen in strakke pakjes. Ik bedoel, daar weer dan ik een vooroordeel dat ze dan, ja, kist ik zie dat zult er net uit. Het komt ook omdat we niet echt professioneel met, ons, ja, met voetbal aan de slag kunnen. En we hebben studie, school, opleiding, werk. Dus we hebben ook allemaal andere dingen waar we ook nog mee bezig zijn. Dus we kunnen ons niet volledig focussen. En ja, daar zie je ook dat het niveau nog redelijk laag blijft. Het is niet te vergelijken. Het is, vrouwenvoetbal is anders. Vrouwenvoetbal is misschien minder fysiek, maar ik denk dat dat ook wel meevalt. Het is gewoon anders. Met overtrainingen, meiden blijven veel langer doorgaan, jongens die piepen veel sneller. Dus ja, dat vind, zulke dingen dat, vind ik een beetje raar dat sommige mensen dat zeggen. Daar is gewoon een stoerder imago, dat is gewoon zo. Maar ja, het zei net voor dat het een voor het heel man wie is of zo. Dat is absoluut net zo. Dat is gewoon een vooroordeel die mensen hebben. Ja, je hebt mascara op, hè? Mascara en rouge en alles, ja, echt waar. Ja. Wij hebben ook een famke team heel de winters en die is doet gewoon mij aan Miss Drenthe, dus het ken echt wel. Ik wil het nu bewijzen met Miss Drenthe, want daar doe ik aan mee. Wil ik gewoon laten zien dat het dus wel zo is. Dat je gewoon vrouwelijk kan zijn. Je vindt dat een verkeerd imago? Ja, ik vind dat eigenlijk een beetje een vooroordeel. Ik bedoel, waarom kunnen vrouwen die voetballen niet vrouwelijk zijn? Waarom moet je per se dan mannelijk zijn? En ik wil gewoon laten zien dat je als voetballer ook gewoon vrouwelijk kan zijn, ja. Ja, hoe spelen die vrouwen een thuiswedstrijd in Venlo en dan ben ze van plan die 3 punten op het Heerenveen te houden. Dat is zilverslagje, denk ik. Vanavond 7:30. Dus ja. Iedereen die nog niks te doen heeft vanavond, of die wel wat te doen heeft, 7:30 bij SKW. Ja. In, maar ik moet toch wel even verder, want de oplossing, hoeveel procent kon jou het nou dat er Takken hier ook nog vooral is voetbal op Heerenveen is? Nou, eerlijk gezegd geef ik het 90% kans. We hebben een comité van aanbeveling gevormd, zeg maar, aan het begin van het seizoen al. En daar zit Wim Anker zit daarin en Lieke Bualda, zeg maar, de wethouder van sport. Krijn Koolhof, ex-directeur van het CIOS. Marianne Timmer. Ja, maar dat zou niks hoe het yield, hè? Je maakt echt gewoon nee, yield. Nou, dat is, tot op zekere hoogte is dat waar. Want het is natuurlijk wel geweldig. We hadden nog eventjes over met... toen ik hierheen ging, toen had Dielke tegen me gezegd... Hey, weet je wie je moet bellen, zeg maar? Dat is Bert van de Meulen, zeg maar. Van Meulen en Baas. Maar die is altijd wel in voor actie. Oké. Dus nou ja, zeg maar, dan is, die heeft allemaal, zeg maar, die werkt allemaal met Foppen. Nou ja, ja. Foppen is ook betrokken, zeg maar, bij het vrouwenvoetbal. En dus dat is wel leuk, daar gaan we dan ook weer een actie mee doen. Maar bloot het? 100%? Het blijft. Het blijft. Ja, want daar heeft in die boekje een stuk kreun, hè, hoe de vrouwen in de sport en dat dat eigenlijk onderbelucht wordt. Dat is nou eigenlijk ook wel. Ja. 26.000 man bij SC Heerenveen man en 400 bij de vrouwen. Ja, het is eigenlijk zo treurig, want het is juist bij heel soort sport en ik bijvoorbeeld bij het wielrennen, een vriendin van mij is profwielrenster en dan moest safvolle, de stekse volle tijd en energie in. Daar krijg je helemaal niks voor betalen, dat is dat al je van die zelfs. En eigenlijk is het alleen nog op de Olympische Spelen dat een heel soort vrouwelijke sporters de aandacht krijgen die ze verdienen. En de oren treien en een heel ier. Met ze gewoon echt alles voor zichzelf dan. En het dwam een heel liefst beetje aandacht en een heel soort moeite dwam om hun sport uit te oefenen. En dat vind ik wel heel hoe kan dat? Treurig. Dat is dat wel eens een nooit, toch? Nou ja, we hebben gewoon een achterstand op de man qua de sportbeoefening. En misschien met de vrouwen, ja, dat is net, dat ken ik me heel makkelijk zien. Hè. Misschien heb ik meer maar de vuist op tafel slaan. Dus ik dan hier dat dan vrouwelijke voetballers de lekker voetbal van de man krijgen. Ja, ja, kom op, Brian Spandoek, kom in actie. Dat slaat natuurlijk nergens. Brian Spandoek, kom in actie. Is het met Philip Mexa trouwens? Ja, dat, ik maak eigenlijk kon die broer vragen, maar dat doe ik nog even net met Jillis of jou, weet je dat? Nou, ik zie op een gegeven moment denk ik wel dat waarom denk ik dat man aantrekkelijker is, omdat ze misschien en verder springen en de prestaties misschien beter zijn. Ja, het is wat spectaculairder misschien. Het is spectaculairder en misschien is dat wel een van de aspecten waarom dat natuurlijk dan bij de man Dat het meer aansluit. Het hoeft niet, ik ben het helemaal. Maar ik denk dat dat wel één aspect kan Nou ja, wat wezen. ik vaak zie bij wedstrijden is dat dan de vrouwen in het voorprogramma maaien en dan komt de hoofdact en dan komen de man. Dat is dus bij al die voorjaarsklassiekers bij het wielrennen altijd. Ja, juist. Ja, dan stiet er nog niemand langs de kant, want iedereen zit nog te ontbijten en dan maaien de vrouwen een rondje dan en daarna komt alle media-aandacht. Oké, ja. nou, dat is bij het vierlip nog niet. Dat zit echt in de wedstrijd. Dus die Kijk. vrouwen zijn wat dat betreft wel gelukkig. Ja, het is nog geen drie niks. We hebben al die grutsk op die reetrieters, maar die verdienen wel volle minder dan een Sven Kramer. Ja. Ja, precies. Ja, precies. En dat zit bij een heel soort sporten staan. Dat maakt wel ruchtlutsen worden. Ja, maar dat zoals bij Olympische Spelen is die enige kans dat ze hebben om zin te litten van wij zijn lieke goed. Ja. En daar vinden wij in één keer al die hele, ja... Ja, Nicolien Sauerbrei. Nee, maar ik bedoel die goud. zwem, hoe heet ze, die waterpolo's dus. Ja. Die mekaar zonder in mekaar huffen. Ja. in de wetter. Die vind ik dan in één keer echt heel leuk. Ja, precies. Nou kijk, Marianne Vos, die wint op het veld en op de baan en op de, Ja, op die de wint, weg. ja, dat is wint alles. Is de beste sporter die we hebben dit tijd. Krijgt nooit aandacht. Ja, pas als ze straks de wegwedstrijd wint en bij de Olympische Spelen stemmen al je. Woehoe. Go Ja, Marianne. frustrerend dus. Ja, jammer. Nou, de columniste, heeft die nog een laatste woordje roer? Dat ik hoop dat het beter wordt in elk geval. En als wij nou in ieder geval al deze Olympische Spelen, maar als je al de vrouwen krijgt volle aandacht, Jannes de man. Nou, dan is het begin er in ieder geval. Oké, nou dankjewel. Ja, we kunnen even nog een heel ooronderwerp. Want ja, toch wel wat serieuzer. Nou, het versterren van Eelke Scherjon in februari wie het lang stil in de klompenmakkerij in Noardburgum. En nu pakt de familie, en zit hier aan tafel en het publiek, starig on de triet weer op en draait de machines weer. Volle eerder als verwachten is het nou Son Jilles die die lange familietraditie terugzetten mat. En voordat we beginnen, zullen we eerst even naar een fragment. Dat mak is bij Lekker Iten Marijts uit 2008. Dat is Eelke, hè? Best, ja, dit nemen ze de scariontjes, hè? Wat ga je maar mooi vaak, hè? Ja. Wat een ambacht, joh. Ja. Hoe lang doe je hem dit al? Ik doe het nou 12, 23 jaar, denk ik. Ja. En je is die de opvolger? Nou, misschien. Dat wist nog net wist van? Nee, ik ben hier nog 2, 3 dagen in de week aan het werk. Ja? En ik zit nog op squallen. Ja, dat ging over de opvolging. Daar waar toen lacher goed praten. Ja, voor jou Rilette, dan is het Safir. Ja. Jilles, nou, toen Soedien, nee, waar die broer nog vregen, dood dorst het nou? Ja. Nee. Is dat nou ook moeilijk bijvoorbeeld om dit waarom te zien trouwens? Nou, eigenlijk net. Nee, ik vind het eigenlijk grappig om te zien. Ik hier dan heel de tijd met jongen. Nee. En, nou ja, het is haar ron, hè. En Hannes, die wie dat doen toevallig. Maar die zit nou nog met squallen. En die zit ook bij de firma in. En ja, eigenlijk wie het begin dit hier toen ziek werd, is het toen ben ik recht toen hij ging tekenen. En toen begin dat ook nooit te horen, hè. Omdat er, nee, het Eigenlijk ging het op het allerlaatste moment. Ja. Ik bedoel, elke werd ziek en er werd heel duidelijk dat het op een gegeven moment dat het gebeurd, hè, dat het afloop was. En toen zei ik, ja, en nu? En toen zei Jilles van, ja, en nou wil ik wel. Ja. Nou, dat was eigenlijk, ik denk misschien anderhalve week, 2 weken voordat Eelke overleden is Ja. of zo. Ja. Hannes, want er zit in het publiek, daar woest net. Nou ja, ik studeer nu ook gewoon nog steeds op kunstacademie. En nou ja, het liefst ging daar gewoon al met tro. En ja, Jilles die wordt wel oornemen. Of tenminste in eerste instantie. Dus ja, dan ken ik mooi terug in Grens. Ja. En ja, op maandjes en het weekends dan ben ik gewoon ja, ter ondersteuning bezig. Ja, Maar Jilles, Jilles het meeste. Ja, ja, want ik vind het vrij heftig. Het is nog maar zak kwart lien. Ja, dus dat, ja. En ja, dan zit daar dus een museum, klompenmakkerij. Het is stil en dan maak je hem weer verder. Op wat voor moment wordt dat bepaald? En hoe Nou, gaat eigenlijk zoiets? was het zo, zie je, op een gegeven moment werd duidelijk dat Eelke dus niet weer beter kon worden. En toen Jilles op een gegeven moment aangaf dat hij dus er wel in wil. Toen zien we hem een collega klompenmaker, die woont in Beltrum, in de Achterhoek. En die hebben we altijd wel heel goed contact met. En die zei Eelke van nou, dan wil ik die nou eigenlijk nog aan mijn bed. En misschien kunnen we daar afspraken met meidje. En dat is gebeurd. Dus dat is ons Dus bed nog ja, gebeurd? Eelke die, ik denk dat, dat, ik denk misschien 3, 4 dagen voordat Eelke overleden is, ben ze de West. En toen Hannes en Eelke en Nijhuis en Eelke en Jilles, die hebben met z'n drieën, met z'n vieren zeg maar overleg gehad. Zo van, nou, zo moet het eigenlijk. Dus toen is de eerste, de afspraak is maken. En toen Eelke overleden was, toen eigenlijk na een week of 3 ben wij daar, hebben we, ben we de West. En toen hebben we inderdaad gezegd van, nou, hoe, ja, waar, ja, wat, hoe pakken we dit aan? Want het is natuurlijk een vak op zich. Ik bedoel, hun waren natuurlijk altijd wel gewoon erin opgegroeid. En het was wel heel duidelijk dat ze wel wisten wat er omging. Maar het vak op zich, het vakmanschap en het ambacht, ja, dat was elke degene die dat kon. En verder niemand. Dus hy eigenlijk moet hun het nog helemaal vanaf het hele begin leren. En wie dat syn winsk ek, dat ien fan de soannen it oernimme sil? Hat hy dêr ek noch wat oer sein? No, se ha altyd sein, myn âlders, fan doch earst mar wat sels leuk fynst. En no ja, eigenlijk ha ik dat ek dien. Ik ha earst de ALO probearre. No, nei in healjier bin ik dêrmei opholden. En toen leisure management. Ik moat it noch steeds ôfrûne, ik moat noch ien toets. Mar ja, en ik wie yn novimber, ik hie staazje rûn by de Aldehou. En yn novimber wie ik dêrmei klear. En toen moast ik myn skripsje eigenlijk allinnich noch en dy toets dus. En no ja, toen kwam dit dus in ien kear op myn paad. En eigenlijk tocht ik, ja, ik hie dy oplieding dien. En no ja, it like my wol wat. Ja, leisure management, it is frije tijdskunde, hè? Ja, kloppet. No ja, dan in museum en klompenmakkerij, dat falt der wol reedlik yn. Ja. Ja, it slút Mar ja, je moatte it ek wol op je 22e. Ja, mar ja, wêr soest oars belâne? En it liket my leuk, it is thús. Ik ha der altyd eigenlijk wol wurke. En it is, no ja, ik fyn it leuk om te dwaan. Ik bin no, wat is it, oardel maand, in maand, oardel maand bin ik beuzich. Dus. We seinen wel, moast it net dwaan omdatst it ferplicht fielst of Nee. sa. Dus al, ik bedoel, it is net sa, wy hawwe altyd sein fan, ik bedoel, hawwe we gjin opfolging? No, dan is it sa. Ik bedoel, it is net echt, dat zie je dan wolris fan, dan is it al hielendal foarbestimd dat ien fan de kinderen dan fuortgiet. No, as mister sei fan, ha je opfolging? Seinen we fan, no, gjin idee. We sjogge it wol. No, zie Elke dy is sels ek earst yn de ferpleging begûn. Dy wie earst noch gjin klompmakker. Dus dy is op in gegeven momint ek wer by syn heit yn de klompmakkerij kommen. En no, no blykt it hjir presys itselde te gean. Dus it is wol hiel apart. We hawwe frege om de lêste klomp fan Eelke en dyn earste mei te nimmen. Hè? Dy is dizze wike Ja, dit ja, is út de oven kommen. Hoe wurket dat? No, Mei ik dy bijvoorbeeld eens Nee, fêsthâlde? ja. Dit is bekend yn de model. skerjontsjes, hè, mei dy moaie tekeningen ek. Dat koe jo man ek hiel goed, hè? Ja, dat is kenmerkend natuerlik foar ús klompmakkerij, dy kleur. Ja. En dizze? En dat binne de kapklompen. Dus dat binne, Ja, Maar dizze binne net fer, mar fierder binne se noch net. Nee, Dizze nee, dat snap ik. Nee. Mar kinne we hjir no al in ferskil yn generaasjes bijvoorbeeld sjen? No, sjoch, it binne natuerlik twa oare modelklompen. En no ja, eigenlijk it muoilikste wie ek it saagjen, hè, om dat te begjinnen, om dêrmei om dat goed te dwaan. En dat die hy sels altyd. En hy wie, ik en Hannes, hy hat noait sage. Nee, want we En- hawwe bylden fan hy, want der is aanst in reportaazje noch yn Heer. Stak wike wurdt útstjoerd. Dus sjogge we dy oan it wurk. Dus it wurk fan dyn heit oernimme. Hè, dy blokken hout útseagje. Even dy finesse, hè, fan wat bijvoorbeeld dyn heit hiel goed koe en watsto no echt leare moatst, Jilles. Wêr sit dat ferskil yn dy klompenmakkerij? Wat is de ambacht? No, de ambacht is echt it hout lêzen. Hè? Hast in beam en der sitte natuerlik oarsten yn, dêr groeie takken út. En dat hout kinst eigenlijk net brûke. En om dêr, sis mar, dêr, dat is it begjin, om it hout goed te saagjen. En ferfolgens moatst de masines moatst ôfstelle, moatst kwaliteitskontrôle ha, moatst dus altyd nei safolle rondes, safolle searjes, dan wurdt dy boaren natuerlik wer lytser. En dan wurde de klompen wer En dat lytser. koe dyn heit hiel goed oanfiele, tink ik. En dat moatst dan leare. Dat Dat is konstant bystellen en sa. Witst wat, dat echt, dat is, En wêr leart hy dat no dan? No, der binne dus dy klompmakker, we hawwe dy ôfspraak mei hjir yn Nijhús. Der binne twa mannen dêrfan. Dy iene dy hat it sagen oan Hannes en leard, of teminsten de begjinselen. En dan is it in kwestje fan sels dwaan. En dus komme elke kear as we in searje makke ha, dan stjoere we wer in pear op dêrhinne foar de Ja, dus in konkurrint dy helpt jim om de skerjontsjes wer Ja, te it is wol hiel krijen. Dat is hiel bysûnder, spesjaal, hoor. ja. Ja, ik bedoel, dat wie ek iemand wêr't wy natuerlik al wol hiel folle kontakt mei hiene. Zie, it is natuerlik wol sa, dat klompenwereldje is, dat, de klompenmakkers binne der byna net Nee, mear. nee. Dus ik bedoel, hun hawwe in hiele grutte klompenfabryk en wy binne úteinlik hiel klein, mar it prinsipe is itselde. Wy hawwe no belang by hun, mar sy hawwe eigentlik ek belang by ús, want sy seinen fan ja, dy útstrieling dy't wy hjir hawwe en de manier wêrop't en sa, dat is foar hun, dy klomp moat natuerlik wol yn byld bliuwe. Dus doe seinen se fan ja, eigentlik, en sy, ja, ik fyn it wol hiel bysûnder dat sy hun kennis mei ús wolle diele. Mar wat natuerlik ek leuk is, dat Jilles is no de iennichste dy't sa jong klompenmakker wurdt. Want de jongste klompenmakkers binne oer de 40. En dit is wer de folgjende generaasje. Dus dat iemand dat ambacht hielendal leare wol, is natuerlik foar de klompenwereld op sich ek wol wer hiel moai. Want dan bliuwt dat de kennis teminsten noch wol in klein bytsje. Dus dêrom wolle sy dat ek wol dwaan. Ja. Want hoe fynst it trouwens? Want do bist noch oardel moanne beuzich. Ja. Fynst it wol leuk? Ja, seker. Nee, echt. Ik, Nee, presys. Noch gjin sekonde spyt fan? Of? Nee, ik gean mei fol plezier. Sorry, ik wenje der net, ik wenje yn Ljouwert, mar elke moanne gean ik hinne en it is hartstikke leuk wurk. Ik bin bûten beuzich en it leuke is ek, wy ferkeapje eigentlik as partikulier. Hè? En do hast dus in museum en hast de klompmakkerij en de winkel. Dus do bist beuzich bûten mei it saagjen en dan sjochst in pear minsken binnenkommen en dy keapje in pear klompen en dy rinne der wer mei út. Nou, dy begroet even of bist oan it fervjen en dan, dan komt de klant even in praatsje meitsjen. Nou, straks it museum. Ja, it museum. Dat Ja, want dat is dit wykein, it Ja, museumwykein. ja. Dan komme der dus foar it earst wer al dy minsken by Ja. him binnen. We moatte helaas ôfrûne, mar even in lêste fraach. As je, no, as je him dan oan it wurk sjogge en, no ja, hoe is dat? Dat der wer leven is Ja, nou, ik yn ben it blij spul. dat hij ik moet eerlijk zeggen, er moet actie wezen. Hè? Toen het zo stil was, dat is vreselijk. Ik bedoel, en het is natuurlijk prachtig, ik bedoel, dat hij dat wil doen. Dus ik ben alleen maar heel blij om dat het zo doorgaat. En maar ja. zien Twaan en de rest van de familie, dan kom Nou, we je doen er met, weer- ja, we doen het met z'n allen. Ja. Want zoals we hebben ook nog een dochter en die komt ook weer dit soort weekend weer, hè, weer over, want die helpt dan ook weer. Dus nou, we doen het niet alleen maar met z'n allen. Mooi. Ja. Nou, mensen morgen dus, en dat hele weekend, denk ik, hè? Ja, snoeien bij Jim Del. En Allemaal dan, extra activiteiten. En ja. hij gaat zelfs demonstreren. Dat is wel heel bijzonder. Bedankt voor je Ja. verhaal. Ik vind het heel speciaal dat je hem je west. Jim, ook bedankt voor het verhaal. Ik hoop dat het al goed komt en het boekje Vast wel. van de toonbank echt bij de mensen in de tas komt. Bedankt. Ja, we hebben deze week een hele speciale minuut. Bij de piano zit Peter Siebinga en hij vertelt hoe het Benne Iepenlospel in Easterwierrum. Ja, want die band die hebben die Donald Duck saluut. Wie het leuke Donald Duck trouwens, jongens? Ja? Ja? Ja, echt? Ik mag ik misschien hier even staan zijn? Dan kies een stap kunnen voeren. Ja. Peter? Hoi. Dit is die mooi bij die band. Hij ze Ja. goed oefenen? Wat, Ze, of verscorend. Verscorend goed oefenen. Het wordt prachtig. Ja, want het Benne Iepenlospel. Dit ben volgens mij 30 band die het helemaal Ja, dit is, speciaal selecteerd Dit is binnen. eigenlijk het, nou, haast die hele ploeg zo wat. Ja, voor de stem van Loetsje Wierm, de voorstelling van dit hier. Nou, wanneer is dat? Die vanaf 26 juni. En vanaf 19 mei is het kaartenkeepje. Oké, ja, dat is belangrijk van die minuut. Dus dat Maar even even wist. oproepen. Ja, Is er ja. nog een website bij? Er is een website bij www.bernieippenlofspul.nl. Dus ja, Bernie Iepenlofspul intoetsen op die Google en dan komt het er altijd wel bij uit. Oké. Nou, we hebben nou nog 33 seconden. Ik wil weten waar het hoe gaat. Want Het dat is gaat door belangrijk. Hikken. Hikken? Hikken, ik ben al klaar. Maar het hield- nee, het gaat door Hikken. Er is één famke in het dorp Loetsje Wierm, die ken echt wat. Zij kennen niks. Oh. Dat is heel spijtig. Dat is leuk. Maar Hikke ken wel wat. Hikke ken prachtig jongen en stil jongen voor de jury. En dan helpt ze grif de volgende ronde. Maar ja, Hikke gaat er haar stem heen vlak voordat de jury komt. Dus Gaat dan ze er haar stem heen? Ja, en dan hebben wij dus een probleem. En Ja. dat moeten wij een voorstelling lang oplossen. En dat doen we dus Dat weer. doen wij mij ook hoor in de stem van Loetsje Wierm. Oké, en je let er nou even zien. En Jere vooral, hoe dat klinkt. Ik wil even jaren dat ze niks kennen. Plofdel, bedankt. Succes ermee. Mensen, dit wie neet. Op naar je weekend vreed. Ik doe geen oproep meer voor de minuut, want die hebben we nog. Het is nog maar 2 keer, maar die minuut zit vol. En we gaan eruit met een prachtig gezang. En dan gaan we voort. Succes!